Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi sabiqina ilal khairat. Amma ba'd. Alhamdulillah. Tapajai simata ripangolo asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatanami pada riolle ritu saleiwi bola tudangetta to pada hadere ri lalenna onroang mabbarakka'ta ye. Rigau engkata ritu popole seddi kegiatan. Iyanaritu peringatiwi ajajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai riutus ri Puang Allah Ta'ala untuk pammase ri sininna alangnge, nennia akkacuereng madeceng. Contoh iyarega suri teladan terbaik untuk kita manusia secara umum, kepada kita umat Islam pada khususnya. Mudah-mudahan ahadireketta ri lalenna acaraewe engkaki pada lolongeng barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Pertama, nasaba engkaki mario, nasaba uleng ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian engkaki ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, kita berada di majelis ilmu. Majelis ilmu itu, narekko engkaki ritu salaiwi bola tudangetta, na engkaki ri lalenna onroang engkai to mattuntu paddissengeng ri lalenna, merupakan ritu jalan poros untuk menuju surganya Allah. Iya. Iya. Seddi hadisana Nabitta narampengengki makkada, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi mola seddi laleng, isalaiwi bolae to lao ri masigi'e, iyarega ri onroang majelis ta'lim, majelis ilmue. Majeppu ritu rilomo-lomoangngi tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Simata tenrillupai ritu makkiringeng salawa sukku nennia pappasalama to mappettu lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin jamaah yang hadir adalah manusia-manusia yang cinta dengan salawat kepada Nabi. Ya, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya lanjut, ya, saya menyampaikan rasa hormat kepada seluruh yang hadir, terkhusus yang kita hormati Bapak Camat atau yang mewakili beliau, Bapak Kapolsek juga yang mewakili beliau, Imam Kelurahan, para pegawai syara, imam masjid, seluruh panitia, dan undangan peringatan Maulid yang hadir pada malam ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang khusus lagi saya cintai, ya, Ibunda Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang bersama dengan bidadari-bidadarinya. Kambe. Madising muki. Ya. Ini cantik manis ya. Ya, luar biasa. Mudah-mudahan ri lalenna iye wettue, pada nabaseki Puang Allah Ta'ala. Karena ada dua penyebab kita masuk surga nanti di akhirat. Imma gi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, barakka'na pakkasiwiatta, nennia tamai ri suruga umma'na Nabitta nasaba syafaatna. Ya. Pada malam ini, ya, kita hadir di tempat ini untuk peringatiwi ajajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niga iyaro Nabitta? Pertama adalah manusia yang paling bahagia hidupnya. As'adi makhluqat. Makhluk yang paling bahagia. Kemudian manusia yang paling selamat. Iya. Nabitta makkatenningi kuncinna suruga. Bahkan alena pammulana ritu timpai natama ri lalenna surugana Puang Allah Ta'ala. Manusia yang paling pandai bersabar, manusia yang paling pintar bersyukur. Iya. Dalam riwayat itu, narampe Nabitta makkada, "Asyaddul bala al-anbiya." Makhluk yang paling berat ujiannya itu, ya, rupa tau kaminang matane paccobana pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu nabi, termasuk Nabitta. Kenapa saya katakan manusia yang paling bahagia hidupnya, padahal penuh dengan ujian? Jadi, de naweddikki makkada seddi rumah tangga misalna, de nabahagia nasaba ujian. Sebahagia-bahagianya rumah tangga, termasuk kehidupanna Nabitta, itu karena dia mampu melewati ujian itu. Mampu lulus daripada ujian Allah. Ya. Kemudian Nabi paling sabar. Termasuk ritu ujian engkae kenna Nabitta, dalam kitab Barasanji disampaikan bahwa, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah." Makkeda ri wettu sukkunana duampuleng umuru tampuna Nabitta, duampuleng umuru'na ritampu. Menuru paddeke masahoroe, aga naleleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala lapong ambo Abdullah di Madinah. Jaji, nappai duampuleng ritampu Nabitta, na mateni ambo'na. Ujian. Jajiwi Nabitta makkeda umur 6 taung, dari lahir sudah yatim, umur 6 tahun sudah yatim piatu. De'toni gaga indo'na. Ya, maka dipeliharalah oleh sang kakek, dipeliharalah oleh sang paman, dan semuanya tidak berlangsung lama. Ya. Belum sempurna umur Nabi itu sebagai remaja, de'pa nagenna 15 taung umuru'na Nabitta, makkamate-matenni ya nangiro keluarga macawena. Nenena, amurena. Ya, kira-kira seperti itulah gambaran ujian yang dihadapi Nabi. Ya. Inilah manusia yang akan menjadi pilihan karena dia mampu diuji oleh Allah dan melewatinya dengan baik. Pada matu idi, de' tu makkeda bahagiaki na de' gaga masalah yoloi. Pada laing masalah. Yarega pada laing lasae. Nabi mengajarkan kesabaran nasaba alena mului berbagai ujian dalam hidupnya. Ya. Sehingga mampu mengatakan bahwa as-sabru diya, sabar itu adalah perisai, kekuatan. Ko de' nulle sabbara'i ri lalenna atuo-tuongengnge ri lino ye. Makkeda anggotae mate bawanno. Karena yakin bahwa hidup ini penuh dengan ujian. Dan Nabi mengajarkan kesabaran kepada kita. Dan hakikat kehidupan memang selalu kita menghadapi masalah. Jadi Nabi itu besar, tidak dibesarkan oleh keluarga, keluarga dekatnya. Nabi menjadi orang yang hebat, de' naengka tuo ritu ri pallawangenna keluargana yang hebat-hebat. Tapi Nabi hebat, menjadi pemimpin nomor satu di dunia. Saya katakan seperti itu sesuai buku yang biasa diterbitkan, dibaca bahwa manusia nomor satu yang paling berpengaruh, pemimpin dunia adalah nama yang pertama yang ada dalam buku itu adalah asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ko meloki mancaji tau heba, terutama idi ananae, ya, malolo-loloe umuru'na, ko meloki mancaji tau heba, ya, bisa saja keluarga kita bukan dari keluarga yang mapan misalnya, yang hebat. Tapi bagaimana kita berusaha sejak kecil, remaja, magguruki sibawa madeceng, massikolaki sibawa madeceng, insya Allah kita akan jadi nanti orang hebat. Ya. Ako engka kallolo nasengngi hebat, nasengngi jago alena, nasaba tomatoanna mi. Ya, ketika nanti ditinggalkan oleh keluarganya yang diandalkan itu, de' nagaga nattoangngi. Sehingga muncul pepatah Arab mengatakan bahwa, "Laisal fata an taqulu haza abi." De' nariasengngi seddie kallolo itu hebat, tidak dikatakan pemuda yang hebat kalau dia mengatakan, "Inilah bapak saya." Laisal fata mayyaqulu haza abi. Ambo'ku hebat, ambo'ku jago. Walakinnal fata, naiyakia pemuda. Ya, naiyakia kallolo iya hebae, jagoe. Mayyaqulu haza ha anaza. Yang mampu mengatakan, "Inilah saya." Ya. Jadi, ko meloki heba, aja na yattoangi tau laingnge. Ambo'ku heba, ambo'ku jago, keluarga saya keluarga terhormat. Tapi kalau mau hebat adalah berangkat dari diri kita sendiri. Ya. Jadi, iyaro Nabitta ditinggalkan oleh keluarga dekatnya, ya, memang weddikki makkeda betul-betul memang mau dididik oleh Allah menjadi manusia yang hebat, manusia pilihan. Ya. yang mampu mengurus dirinya sendiri. Ya, itulah sekira-kira gambarang paccoba yang engkae naoloi Nabitta, sehingga betul-betul manusia yang pintar bersabar karena ujian dalam kehidupannya. Nabi dilahirkan tepatnya 12 Rabiul Awal. Bukan bulan haram sebagaimana yang kita ketahui. Tennia iyaro uleng malebbi'e pada-padanna uleng, ya, Muharram. Ya, uleng malebbi. Yarega uleng Rajab, uleng Zulqa'dah, Zulhijjah. Ya, engka eppa iyaro uleng malebbi yang engkae narampe Puang Allah Ta'ala, arba'atun hurum. Empat bulan yang haram, yang mulia. Ya. Salasun mutawaliyat, tellu uleng sideppe-deppe, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kemudian Rajab. Nabi lahir bukan pada bulan mulia yang disebutkan dalam Al-Quran, minha arba'atun hurum. Tania uleng Ramalang najaji Nabitta. Ya. Tapi bulan Rabiul Awal. Kenapa Nabi bisa mulia? Magi na malebbi Nabitta, padahal de najaji okko lalenna uleng malebbi'e. Bahkan kalau kita melihat waktu dalam satu pekan itu, lalenna tassiminggue, kan esso Juma kaminang malebbi. De najaji Nabitta ri lalenna esso Juma, tapi ri subuh essona Senin. Subuh essona Senin. Iyaro wettue, wettu najaji Nabitta, itella mupi zaman jahiliyah. Zaman kebodohan. Nah, apa hikmahnya? Magi Nabitta na de na okko lalenna uleng malebbi'e, yarega esso malebbi'e, bahkan waktu yang masih jahiliyah, magi najaji koro Nabitta, lalu menjadi manusia yang mulia? Ternyata de na karena wettue, onroangnge nassabari na malebbi Nabitta, naiyakia alena metto Nabitta malebbi, mulia dengan sendirinya. Justru ajajingenna Nabitta ri lalenna uleng Rabiul Awal, napancaji Puang Allah Ta'ala malebbi iye uleng Rabiul Awal e. Ya. Jadi bukan waktu yang menyebabkan Nabi mulia, tapi ajajingenna Nabitta ri lalenna ulengnge napancaji malebbi iyaro ulengnge. Mancaji malebbi esso Seningnge. Ya. Nabi berpuasa hari Senin. Sunna toi ri seseta idi umma'na mappuasa esso Senin. Sunna. Ya. Nabi ditanya, "Magi tappuasa esso Senin?" Makkeda Nabitta, "Zaka yaumun wulidtu fi." Iyaro essoe esso ajajakku. Napakalebbi Nabitta esso jajinna, essona Senin, mappuasai. Ya. "Wa bu'istu fi." Iyatoro essona Senin, naengka ritu dilantik. Esso nailantik Nabitta mancaji nabi suro. "Wa unzila alayya fi," iyatoro essoe naipaturungngi wahyue lao ri alena Nabitta. Iya. Jadi, malebbi ulengnge nasabari Nabitta, malebbi essoe, sunna yappuasang, Mekah menjadi Mekkatul Mukarramah. Iya. Mekah yang mulia. Jadi, dua tu tanah, kadeki dua tanah haram, Madinah, Mekah. Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah. Madinah yang bercahaya. Mekah iya engkae ritu malebbi, makarame, makarame bettuanna malebbi. Makarame i wenninna Juma, Malebbi. De na to makkeda makarama i wenni Juma, na to tassele-sele metau. Barakang. Hati-hati ko wenni Jumai. Makaramai bettuanna malebbi. Iya, mappesantreng to mana napaja umetau ko wenni Jumai ya, Pak. Ako kampongnge na makarama mappakatau-tau tu. Kanja anakku to massikola. Iesso Salasa ko Mangkasa, makkedai ogie, ko makkedai Mangkasa, passalasa, artinya sajenrennu, mattajeng degaga wassele. Salasa paddennuanna. Justru saya sekolah itu awal mula saya berangkat dari kampung, itu hari Selasa. Wapala mupi ro oto bolae. Hari Selasa. Jadi saya jauh dari kampung, dikirim orang tua lo Sengkang massikola. Iyaro wettue 15.000 iya tampare to lettu. Makkukkue ye 300 ni kapang. 150. Jadi ero kampongku iya kasi mabela. Iya, ko Jepang. Iya. Jeneponto pangambikang. Jeneponto naik gunung. Pole Pung Aji, Aji Kamba ko kampong. Lettu kampong e naseng 2000 ni mani ya tampare to lettu langi. Naik gunung memang. Jadi alhamdulillah ko Rappange banyak yang seperti keluarga betul, terutama jamaahnya Masjid Al Ansar. Saya 2 tahun ditugaskan imam Ramadan di situ. Ya, sisenna to botting, Allah, mangoto besso ya lettu kampongnge. Toh? Iya, paroto Quinsoya, makkedaka, upo na lettu ya, Pak, siladde tuppu matu, alhamdulillah lettu mua. Ya, kalamanna kasi, we, mega tau mabu apa. Nasa 2000 mani ya tampare to lettu langi. Alhamdulillah, engkana tu wasselena Pu Kampe, kelas 1 ni SD, engka ku tu monri. Nah, kelas 1 SD. 6 taung nappa engka. Wah. 6 taung nappa engka. Makkukkue 6 taung ni umuru'na kelas 1 ni SD, depa gaga anrinna. Mudah-mudahan poleki Masjid Muhajirin yena engka wedding. Wah, maega-ega seddi mappattuku. Ya, wenni aga ye wenni e? Ai, tania apa wenni Juma? Ya. Insya Allah. Ya. Artinya kita berusaha sambil berdoa. Jadi hari Selasa itu saya tinggalkan kampung, we, ko Mangkasa e tanai Salasa, bettuanna maja menurut alena. Tapi justru hari itulah menjadi hari yang bersejarah, mulai masuk pondok pesantren As'adiyah Sengkang. Langsung dijemput oleh banjir di Kecamatan Tempe. Depa to macca mabbasa Ugi, i ospek ni ku sikolae. Degaga rarakana lino yolo. Apa najajaki anggota. Alhamdulillah, naik kelas 2, maccani bahasa Ugi. Iya toro barakka'na apa de to macca mabbasa Ugi idi, de na yulle kontrakki maccarama ko Ramalangi apa bahasa Ugi mi napuji tauwe. Maka kita ambil jalur untuk menjadi imam. Nah, engka masigi okko Wajo, mappammula naseng tahun 2004, siaga taunni naseng iye sitodong-todong Mangkasa wala mappatarawe, makkedaka, "Oh, jago memang tu gora." Ya. Bettuanna aderenna kapang namacca bahasa Ugi, tidak bisa memilih ceramah, sehingga dia memilih jadi imam tarwih. Termasuk dia. Alhamdulillah, justru makkukkuehe saya rasakan manisnya belajar di pondok meskipun dengan penderitaan. Jadi hari Selasa. Justru malebbi sedding ero esso Salasa. Bahkan najelaskan anre gurutta, makkeda ko meloki pammulai tama sikolae anak-anakta, kalau bisa hari Selasa. Iya, esso Salasa. Pammulangi patama ko sikolae. Iyami ko dinas pendidikan, siladde apa esso Senin tu natama. Tapi ko pondok e kapang wedding mua kada esso Salasa pi patama. Ya, hari Selasa. Ya? Menre balance. Jadi saya mau katakan begini, sininna tomatoa malebbi yang kayak hadiri, ya. Bettuanna iyaro Nabitta, ta'roba iyaro keadaangnge, ta'roba iyaro wettue, nasaba ajajingenna. Iya. Iyaro Makkah yang ada pada saat itu kan onrong berhala mi wettu depa najaji Nabitta. Api mi ko sekitar Ka'bah e. Patung naonroi massompa-sompa tauwe. Tapi dengan kelahiran Nabi menjadi Makkatul Mukarram. Makkah yang malebbi, mulia. Ya, jadi barakka ajajingenna tu Nabitta, ya, begitu lahir Nabi, sudah ada cahaya dari langit. Mattappa iyaro wettue keadaangnge. Itulah yang dikatakan dalam syair Barasanji tadi, luar biasa, anakta malolo-lolo umuruna. Itu, ya, mudah-mudahan ini bertahan. Nah, iyaro nanae nasaba pura toni suro tama, aku anak-anak je itu siladde. Iya. Malasa itu anak-anak e narekko anak-anak, 5 menit suro mammakko, na mammakko tongeng gangka 5 menit. Malasai. Silalona mua mammakko tajengi. Ita-itani. Ita-itani. Naulle kapang iya metto miro akkattana kasi makkeda tolo maulu tellu minasappo naingerang. Iya. Ya. Kamu ilaleng, wasengngi de gaga ilaleng. Kedeka, ko mana saliweng itaro, nakko mana saliweng ananae, mamata de gaga tawana to ilaleng matu. Terutama paccarama. Iya. Ya, anak-anak. Nabi lahir sudah menampakkan perubahan yang luar biasa. Maccayya iyaro wettue iyaro sekitar langit di Ka'bah. Asyraqal badru alaina. Pada narekko mompo'ni iyaro ulengnge. Al-badr, mompo'ni iyaro ulengnge maccahaya. Alaina, masserikeng. Jaji Nabitta makkapedde-peddeng iyaro api onroi massompa-sompa tau. Makkaruttung-ruttungeng iyaro barhala naonroi mabbarhala tauwe. Baru lahir sudah menampakkan perubahan yang luar biasa. Jaji, narekko poleki mammaulu, apalagi dua telluni masigi polei mammaulu, na de'gaga perubahan tapoleang, rogi sokkoe. Iya. Rogi telloe. Ya, iyajero sokkoe sibawa telloe sebenarnya ketiadaannya tidak membatalkan eksistensi maulid. Itu nama kada batal itu mammaulu. De'gaga sokko, de'gaga tello. Tapi keberadaannya memberi makna. Itani gare ko mammiraje matu tauwe. Madodo-dodo tu seddi pineddingi. Rata-rata iyaro mage na madodo pe keadaangnge narekko mammiraje itu nasaba de'gaga kapang tello, nasaba de'renna gaga tello pada ko to mammaulu. Berarti itu memberi makna. Apalagi telur itu adalah simbol. Iyaro sokkoe simbol. Akko sokko kanja, makanja tu siame'na. Iyami narekko sokko gagal, de' namelo siame'. Jaji ko to pole mammaulu, lesuni, akko engka sokko poleang, alhamdulillah, ko de' gaga, nilainna sokko yakkatenninni. Persatuanta, assiama-siamaketta padatta rupa tau. Iya. Ajana padaki sokko keddoe. Yako sokko keddo, ko to malupu, wedding mua nanre. Tapi ko to messo, ai, napitte-pitte itu. Apalagi ko de' gaga isinna. Sokko keddo. Ya. Itu simbol persatuan. Siama-amaki. Itu ada maknanya. Bettuanna ko de' gaga tawata, iya tonaro engke'na iyaro sokkoe to melo siama-ama. Ya. Kan banyak masalah di antara kita tuh. Anu cedde, we sisala siki. Gara-gara sepele, sibombe siki. Padahal kalau kita sudah teman, suka duka kita jalani bersama. Bukan ada uang, teman disayang. Tidak ada uang, ya, teman di, woi, jangan kasihan dibuang. Ya, teman disimpang. Ya. Telur ada tekad bulat. Allebu telloki. Jadi saya katakan bahwa ketiadaannya tidak merusak makna maulid, tapi ko engka itu penuh makna. Dan luar biasa, pertama itu telur dengan songkol itu pertama ada nilai seninya. Ya, kanja-kanja to irita. Ya. Ada pohon dan buahnya adalah telur. Ya, ko weddingngi bage-bage, iye bura, weddingngi bage-bage, iyaro walani ya tellona, talani di burana. Toh? Ya, biasa to engka wita, ko yawa, ember-emberna to, engka kessi, padahal engka to batu cella, engka to sokko, yarega lisu. Walani sokkona, talani batu cellana, idi sibawa kessi'na. To, siapa tahu engka melo makkibua bola batu. Nah, mabbarakka itu. Ya, tala yero batu pertama, peletakan batu pertama. Jadi ada nilai seni. Yang kedua adalah pengorbanan, Pak. Iya, itu butuh biaya. Iya, to melo pa berkorban, nappa wedding engka, iya. Korban biaya, korban waktu. Yang ketiga itu tadi ada maknanya. Ada maknanya. Ya. Jadi saya kembali bahwa iya metto Nabitta memang pribadinya yang mulia, bukan dikarenakan karena waktu, tempat, tapi alena nassabari malebbi onroangnge, alena nassabari malebbi wettue, malebbi wettue. Kutoni monro idi. Iyaro makanja idi, tega-tegaki monro, weddikki popole alebbireng ko ronrangnge. Manyameng tauwe pinedinna ko engkaki, iyaro makanja. Ya, aja lalona justru kiri-kiri pinedinna tauwe mitaki narekko engkaki. Ya. Yang bagus itu orang mencari ketika kita tidak ada. Weh, tega ro anu ro. Weh, makurang-kurang semangat seddi bela de gagai. Ya. Jadi kalau tidak ada dicari, kalau ada memberikan nuansa. Kanja pa seddi ko engkai muslimat NU e, weh. Semangat seddi pinedingi. Ya. Antara anak dan ibu. Ya. Memang muslimat NU, makkedaki umur-umurnya orang tua, tapi pada mupa sedding anak dara irita. Masya Allah. Ada patayat. Ya. Ada paling patayatnya. Ya. Jangan justru ko engkai, weh. Kada itu, engka sih. Hati-hati ko. Hati-hati. Ko engka acara nangka tappa, ya, mareji penedinna tauwe. Ya. Apalagi narekko engkaki tappa napakanjaki agaganna, teddengang mani. Oh, berarti iye tauwe iye napoji makkuti e. Apa ko engkai tappa najagai masiga agaganna tauwe. Ai, teddengang mani. Sibici tauwe. Berarti manusia yang seperti ini, ya, mudah-mudahan berubah. Ya, jadi iyaro makanja aderetta gaga nasappaki tauwe. Engkaki manyameng penedinna tauwe. Ya, jangan sebaliknya. Ketiadaanta makanya te alhamdulillah de toi gaga. Engkai naseng la ilaha illallah, abala pole. Ha, jangan tidi. Ya. Insyaallah. Ya, jadi mudah-mudahan kita bisa, ya, memiliki pribadi yang mulia seperti Nabi, ya, menjadikan suasana kita jadi bahagia. Ya. Nah, kemudian Nabi lahir hari Senin, ya. Kemudian justru Nabi itu wafat juga hari Senin. Dan beberapa peristiwa kematian ternyata memang sama hari kelahirannya dengan hari kematiannya. Kalau di kampung itu, na maladde-ladde lasanna tauwe tappa makkutana makkeda, "Esso aga najaji?" Ko makkedai esso Araba, wenni Kammisi naseng, oh, naulle tu kapang iyanatu lasanna natiwi jokka. Makkoro ita. Ya, jaji ko engka misalna jaji esso Kammisi, ya, hati-hati ki baja. Apa biasana ko jaji ki esso Kammisi, esso Kammisi to tu mate. Ya, kan engka mo hikmahna ro battuanna. Memang mati itu selalu kita diingatkan. Ya, aktsiru min dzikri hazimil lazzat, pamegai mingerrangi kematian itu yang menyebabkan kenikmatan dunia terputus. Aktsiru min dzikral maut. Pamegai itu mingerrangi amateangnge. Kan itu hikmahnya. Gitu. Kemudian mungkin ada juga yang biasa mempermasalahkan, makkeda, kenapa itu Nabi selalu diperingati hari lahirnya? Padahal sudah 1500 tahun lebih yang lalu meninggal. Maka na de' napada-pada iyaro to panritae ko matei, iyaro amateanna iyala haulna. Ya, pada-pada anre gurutta, Kiai Haji Fatahuddin Sukara. Ya kan mungkin sudah haul ketiga nanti ini. Ketua MUI Sidrap, orang tua kita, sama saya sejak bergabung di Majelis Ulama, ya, pertama gurutta itu memang alumni As'adiyah Sengkang juga. Jadi memang, ya, kita jadikan orang tua. Kemudian Majelis Ulama gurutta Abu Sidrap, ya, meninggal. Itu hari meninggalnya itu dihaulkan. Kenapa Nabi justru tuli acajingenna mi iperingati, tania amatengenna, padahal makani etta lelena ri pamasena Puang Allah Ta'ala Nabitta? Jawabannya adalah Nabi itu seperti tidak mati. Iya. Lahiriahnya memang meninggal, wafat, tapi hakikatnya Nabi tidak wafat. Saya kira kalau kita salat, iya, kalau khusyuk ki baca syahadat, tahiyat, rasakan itu, rasakan itu kehadiran. Ya, memang kita tidak melihat Nabi, tapi kita beriman. Dan ketika kita membaca salawat, kita rasakan kedekatan atau makanya kehadiran, perasaan kita merasakan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan iyatu salawat kan malebbi'i essona Juma sibawa wenninna Juma. Naparentai Nabitta lao ridi. Ya. Aktsiru minas salawati fih. Pamegai ritu massalawa'i ri lalenna. Ya. Yaumal jumu'ah au lailatahu. Essona Juma yarega wenninna. Jadi ko massalawaki esso yarega wenninna Juma, maka Nabitta, "Fa inna salatakum ma'rudatun alayya." Majeppunna ritu salawatmu, bere sellemmu, bere selletta, salawatta, mangolo langsung naseng Nabitta lao ria. Dan Nabi jawab, nabali Nabitta. Nabali Nabitta. Sahabat bertanya, "Bagaimana bisa terjadi, ya Rasulullah? Padahal tubuhnya sudah meninggal." Maka dikatakan dalam hadis itu bahwa tanah itu haram hukumnya. Harang iyaro hukumna tanae ritu manrei wujudna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mau membuktikan, melo nagali iyaro kuburu'na Nabitta. Ya. Karena niatnya mencegah orang musyrik lo massompa koro kuburu'na Nabitta, meloi nagali napanala. Itulah aliran yang mungkin sangat benci sekali dengan peringatan Maulid ini. Jadi ada dalam sejarah, engka ero aliran, rombongan, melo mala ero nalagai kuburu'na Nabitta. Seandainya itu terjadi, nah, kira-kira apa yang terjadi? Salah alamat ni ko to lettu ko Masjid Nabawi to melo siarai kuburu'na Nabitta, padahal dini gaga koro dalenna. Untungnya ada ulama yang diberikan kelebihan. Dan itu ulama dari Indonesia. Ya. Alena to panritata yang dikenal sebagai pendiri Nahdlatul Ulama, Syekh Hasyim Asy'ari, yang memiliki firasat bahwa ada orang, ada golongan yang ingin menculik jasadnya Nabi dan menghilangkan jejaknya. Nah. Jadi Nabi itu kita yakin memang jasadnya secara lahir tidak ada, tapi keberadaannya kita rasakan. Coba bersalawat ki kepada Nabi. Kalau ada getaran dalam hati, ada kerinduan tersendiri, oh, serre bulu-bulutta ibaca salawat ko Nabitta, lakukan terus. Berarti kita sudah ada kontak dengan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan memang Nabitta, kalau kita lihat dalam Al-Quran, surah Al-Mu'minun, dua ayat terakhir, memang pantas kalau kita banyak-banyak bersalawat kepada Nabi sebagai tanda cinta kita, sebagai tanda penghormatan, pappakalebbi ri Nabitta. Magi manahana maladdeki mappakalebbi ke Nabitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah ada, telah datang kepadamu seorang rasul dari jenismu sendiri. Bettuanna dari kaum manusia. Ya. "Azizun alaihi ma anittum," terasa berat olehnya penderitaan yang kamu alami. Jadi iyaro Nabitta masessai peneddinna napikkiriki umma'na. Beban kita untuk mau selamat di dunia, narasakan Nabitta. Iya. Bahkan Nabi itu, semua nabi sudah disiapkan mimbar oleh Allah. Ini dalam satu kitab karanganna to panritata, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Husaini dalam kitab Mafahim Yajibu An Tusahhah. Makkeda iyatu nabi-nabi engka maneng mimbar ipassediangi ri Puang Allah Ta'ala. Dan semua nabi sudah menempati mimbarnya. Kecuali Nabitta, iya naseng, takkajenne mupa, depa wonroi iyaro mimbara. Niga napakkiriki Nabitta? Nabi sudah ada tempatnya mulia, tapi dia belum siap menempati. Niga nasabari na depa naonroi mimbarana Nabitta? Ummakku, napikkirikiki. Ya, makkeda salama moga ro ummakku. Bahkan engka tu paddoangenna Nabitta, dia tunda dulu. Iya. De nabaca iyaro paddoangenna Nabitta, padahal otomatis natarima Puang Allah Ta'ala parellonna Nabitta. Tapi de jolo napake. Natarongengngi umma'na mancaji syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Likulli nabiyyin da'watun mustajabah. Sininna nabi-nabi engka maneng paddoangenna. Paddoangeng iya matteru'e natarima Puang Allah Ta'ala. Maka Nabitta, "Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watuhu." Agana iyaleng manenna, ipatarimaiyang manenna parellaunna sininna nabi-nabi ri tujunna paddoangenna. Itu si Nabitta naseng, "Wa inni ikhtaba'tu da'wati yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Iyatu si naseng iya, naseng Nabitta, utaro jolo iyaro nangnge paddoangekku, okko pi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, maeloka pancaji syafaat ri sesena ummakku. Jadi berat perjuangan Nabi untuk melo passalamaki idi umma'na. Berat. Depa naonroi mimbara'na, depa napake paddoangenna. Gangka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, aga elomu ri sesena umma'mu? Ya, saya apakan umatmu?" Makkeda Nabitta, "Eh Puang Allah Ta'ala, eh Puang, tapasigaki kasi proses papparessana ummakku ri esso ri munritta." Ya, jadi itu ko mateki pada meloki paressa tu. Ya, pada meloki paressa catatanta, catatang jata, catatang decetta, amala maja, amala madeceng, melo maneng iparessa. Dan itu, depa narissengi makkeda siaga jata, siaga decetta, dalam proses mattajeng, menunggu, itu sudah tersiksa kita. Iya. Onrong mattajengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, satu jengkal matahari dari kepala, kira-kira magana. Iya lagi makkukkuhe, 1500 berapa kilometer. Maka nabella matanna essoe pole ku lino, ye, natennia pato. Tiri kuse'e. Apalagi narekko sijakka mani pole ku ulue. Pada saat kita menunggu untuk dihitung amal kita di akhirat, masessa pinedding. Gangkanna ritu engka tau wettuero nange ri puse'na. Baik, nange ri puse'na. Kira-kira terbayang tidak? Onro eganna puse'na tauwe, nange ri puse'na. Muncul masalah yang kedua. Iyaro maccae nange, weddikki makkeda, "Nange niro." Apakah gaya, gaya apa ke? Tapi magani kira-kira idi, de tona to macca nange. Ah, genne dua masalah. Macca moki nange? Ah, nasengi yang macca moka, Ustaz. Seddimi bawa gayaku ko nange ka, gaya batu. Na uleppe, uluppe, telle toka. Salama. Ya, itu salah satu olahraga yang disunnahkan, ya, as-sibaha, nange, memanah, berkuda. Pakalaka iya, kampung berkuda, jadi ponto. Saya terlatih dengan kuda, maddakkala ka aga iya, biasa. Waktu ku SD. Ya, de tomi namaloa galunna tomatoae dare'na, jadi nakiriki lo mabela. Walhasil, saya sampaikan bukan kebanggaan, tapi ini mungkin motivasi. Lettu makkokkoe, ko de usala ko kampokku, ya. Naulle kapang ko sarjana engkana U2. Tapi kalau sarjana dua kali, naulle nappa iya. De kasi namega duina tomatoae, de. Tapi nisseng makkeda engka sikola ko Sengkang. Iyaro biasa ro wettue, depa gaga yaseng oto langsung. Akko ki jolo Jeneponto, mabbes lo Juppandang, terminal Panaikang. Terminal Panaikang nappa engko tolo Sengkang. Makkokkoe maganya. Gangkana ero wettu tamassikola idi, daripada tollesu kampong, maegangngi attampareng oto, na iya dialekki ole-ole. Aja na to lisu. Passeddi semester ya, tessitaung nappa to lisu. Wongke tomatoae cellengiki, loloni otoe, makkaddo mupi ko limanna, tassarenrengiki. Begitu perjuangan kita waktu mondok dulu. Jadi saya katakan bahwa, saya mohon maaf, saya tidak membandingkan orang lain sehingga saya berani mengatakan bahwa saya ini sudah hebat. Menurut saya memikirkan keluarga bahwa ternyata dega sigaga ega modala'na tomatoae, tapi bisa lanjut sekolah, berarti saya hebat. Tapi kita juga anak-anakta hebat semua. Apa, kehebatan itu bukan membandingkan, tapi apa yang kita miliki, apa yang kita raih, itulah kehebatan. Jadi anak-anakta itu hebat. Apapun prestasinya, dia hebat. Jangan bandingkan dengan orang lain. Apalagi kalau itu mi lagunya, "Kau bandingkan aku." Jangan dibandingkan. Iyanatu namaderri engka ana putus asa nasaba memang tuli bandingkangngi sibawa-sibawanna. Weh, itu anu macca. Macca apa tuli paggurui? Tuli pagguru ko tomatoanna, pagguru toi anakta. Jadi, kegagalan seorang anak itu maderri okko mupi lalenna keluargana gagal memenni. Karena orang tuanya tidak bisa memposisikan dia sebagai manusia yang bisa percaya diri. Alhamdulillah, jadi saya katakan bahwa mungkin inilah salah satu hikmah Nabi lahir ditinggalkan oleh keluarga-keluarga terdekat, tercinta, tapi hebat. Jadi kita itu bisa hebat bukan karena kehebatan orang tua, tapi apa yang bisa kita usahakan dan kita cita-citakan dapat kita raih. Jamaah maulid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini sudah lama ini, sudah lama, tapi kita targetlah, ya, 50 menit. Ya, 50 menit, ya. Kalau lebih sedikit tidak apa-apa. Tapi begini, jadi iyaro Nabitta manusia yang paling selamat, memang dijaga oleh Allah dari dosa. Manusia yang paling bersyukur. Nabitta ko ipikkiriki, de'ji naparellu makkasiwiang, nasaba memang sudah akko alena makkatenningi goncinna suruga, ko meloki mapikkir. Tapi kenapa dalam riwayat sampai berbekas itu kakinya, berbekas mukanya dengan bekas sujudnya? Engka na jaminan suruga, naganrusu mupi makkamala makkasiwiang. Sesa ummana makkokkoe, degaga jaminanna tama suruga, namaka mupa kuttu makkasiwiang untuk asalamakenna ri ahera. Iyaro kapang parellu ilellung-lellung makkokkoe to mammauli. Mudah-mudahan lesuki mammaulu, na paja to lasa amaulu malauketta. Ya. Jadi kita mau berubah. Poleki mammaulu, bahkan maponi hadir ri masigi mammaulu, depa nasau lasa ammaulu maloketta, taurai. Aga yaseng lasa maulu, de naulle passilengengi majae madecengnge. Ya, akko ibangngi ri masigie, naisseng makkeda pangollina Puang Allah Ta'ala, depa najampangiwi. Ya, mudah-mudahan hikmahnya peringatan Maulid ini saya sampaikan kepada orang tua saudara saya di Rappang ini, terkhusus jamaah Masjid Muhajirin, makkeda, iyatu pangollina pabbangngi ri masigie, pangollina Puang Allah Ta'ala. Idi mi napolei, meloki ka hadir ri masigie mabbere jama, yarega de. Idi mi napolei, tidak ada paksaan. Pada Nabitta biasa makkeda, kuangka selleng macai bolana ri masigie. Na de nalao ri masigie mabbere jama, tunui bolana. Itu Nabi dulu. Pada zaman sahabat, itunui bolana ko de nalao masigi mabbere jama. Engka tau buta, mangolo ko Nabitta, engka muga keringana kira-kira iya, surona Puang Allah Ta'ala. De kasi umakkita. Aja na ulao masigie, makkeda Nabitta, oh iya bah. Makkeda Nabitta, tapi mungkalinga ga sadda pabbangngi ri masigi? Naseng wangkalinga, surona Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, loko ha mabbere jama ri masigi. Jaji narekko tau muta lagi, nanjurkan Nabitta mabbere jama ri masigi, apalagi idi sehat mua matatta. Ya. Jadi pangollina tu Puang Allah Ta'ala ri tujunna pabbangngi. Idi mi napolei, meloki yarega ciaki. Engka pangollina Puang Allah Ta'ala yang kedua, sapui Baitullah. Melo maneng tauwe. Tapi itu butuh modal. Jadi panggilan Allah untuk ke tanah suci, orang semua mau. Tapi ya, de mi gaga modalana. Panggilan yang ketiga, mau tidak mau, musti jokka ri tujunna amateangnge. Iya. Ko nadapini ajaletta, meloki ciaki musti leleki, mateki. Ya? Ya. Degaga tau mate de nadapi ajalenna. Tapi engka mua tau lakkuang mate de nadapi ajalanna. Pa melo le wette'e majjala, kecelakaangngi ko amparita, matei de nadapi ajalanna. Tapi poleni ajalenna. Jadi, Nabi itu manusia yang paling pandai bersyukur. Makkasiwiangngi Puang Allah Ta'ala, dena karena surugana Puang Allah Ta'ala nalellung. Engka najatana tama suruga. Tapi nalekki contoh ummana, rajin-rajinki makkasiwiang. Loki ri masigi mabbere jama. Narekko engka passempajang, na de nalao ri masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, "La salata li jaril masjidi illa fil masjidi." Narekko ibettuangi iya hadisna Nabitta, isillempuna bahasa Arab e makkeda, de gaga sempajang, bettuanna de nassa sempajanna tau macawe'e bolana ri masigi, na tania okko masigi massempajang. Tapi makkeda to panritata, de nasukku appalanna tau massempajangnge ri bolana, narekko de naokko masigie mabbere jama. Demi nasukku appalanna. Tabandingkani gere. Iyaro ko okkoki masigi mabbere jama, 27 deraja appalang ilolongeng. Akko koi bolata, siddimi. Iya. Jadi ko mappikkiri saroki, mage ga sarota narekko koki masigi mabbere jama. Mage de tolo masigi mabbere jama. Mapangnge ko masigi, engka je asena. Mage de talo ri masigi mabbere jama. Na engka mua kendaraatta, apalagi macai mua bolae. Jadi upasengekki jamaahna Masjid Muhajirin, takapling memenni onroangnge ko masigie, makkeda, "Koe kaiya tuli melo monro tudang." Tapi aja mua tamassasa to narekko nabettaki engka nala tudangatta, bettuanna yala, sabbini resso ri munrinna Puang Allah Taala makkeda, "Ko kaiya tuli melo massempajang sunna." Akko kae iya tuli melo onroi ko masigie. Ya. Jadi insyaallah mudah-mudahan saling mengingatkan ki. Itu bere jamaah ri masigie, itulah sunnah yang memang Nabi tidak pernah tinggalkan. Ya, memang essa sasempajang ko koki bolata massempajang, tapi sukku-sukkuna apalagi perbandingan 20 banding 1, 27. Akko melo ibanding-bandingkan makkeda, wekka 27 taung massempajang ko bolata, sitaungmi ko masigie, nappa pada. Ya, jadi ko 30 mi taung umuru'ta. Ko tomi bolata massempajang, bettuanna 60 taung umuru, tapi nappa 30 taung ipake makkasiwiang, Saroki maega narekko okkoki masigi mabberejama. Ko laoki masigi mabberejama, akko messuki ri babanna masigie, aga paddoangeng ibaca? Allahumma inni as'aluka min fadlik. E Puang, uwellauwi pallebbiretta. Ya. Jadi, iyaro ko subuh makanja ladde ibaca. Loki masigi mabberejama subuh. Yello iyaro, ko lo massuki ri babanna masigi, "E Puang, uwellauwi pallebbiretta." Selain pallebbireng lino narekki Puang Allah Ta'ala ko poleki masigi mabberejama subuh, iniakka toi makkeda, "Pallebbiretta Puang, tapassiruntuka pemeng babanna masigie ri wettu sempajang mangoloe." Berarti nappaki messu ri babanna masigie, iniakka memenni aleta lao ri masigi pemeng mabberejama ri wettu mangoloe. Takko pole ajaletta ri saliweng masigi, puraki mannia melo mabberejama ri masigie, itu sudah dicatat pahalanya oleh Allah. "Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah, wa may yakhruj min baiti muhajiran ila Allahi wa rasulih." Nigi-nigi messu sappa dalle. Ya. Kemudian, "Wa may yuhajir fi sabil yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah, wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih, tsumma yudrikuhul maut." Loi massappa dalle, napole amateanna. Padahal nange purai mannia melo mabberejama ri masigie. De narattei wettu sempajang mangoloe, mate ri saliweng. Faqad waqa'a ajruhu. Pura ripattentungenni appalanna ri sesena Puang Allah Ta'ala, barajamae matu. Padahal mate sebelum nadapi wettu berejama. Jadi kanja'na ko messuki ri masigie puraki mabberejama, iniakeng memenni siduppa pemeng babanna masigie ri wettu sempajang mangoloe. Jadi ko meloki macca makkasiwiang, mabberejamaki ri masigi. Alhamdulillah, agapi. Tamaki ri masigi maga kanja macakke, sujuki, dena mapedde linroi. Kanja. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan. Tapi yang mahal itu adalah hidayah Allah. Ko degaga hidayahna Puang Allah Ta'ala, maka de gurutta, namutu ko iyawana inge'na monro masigie ko degaga hidayah, jadi tu kasi nulle mite. Apa iyawana inge'na? Bettuanna namu macawe siladde kalau belum. Tapi mudah-mudahan engka hidayahna Puang Allah Ta'ala, nawerekki apatiruang, maringengi aleta lo simata mabberejama, makkasiwiang ri masigi. Kemudian, iyatu nange narampe Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, surah Al-Anbiya, satu ayat terakhir, makkeda gurutta, naposiri sirita tu nabitta. Naposiri sirita. Napurepo-repota. Meloki je napassalama. Natarongengki paddoangenna nabitta, melo napancaji syafaat. Meloki napassalama. Iya. Naiyakiya narekko idi haccea salama, pada salama. Meloki napassalama nabitta, tapi ko idi cea salama, pada salama. Maka nabitta, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah," sininna ummakku, lo upatama maneng suruga matu. Tama maneng suruga, sininna ummakku. "Illa man aba," kecuali iya ceae. Jadi memang makkuraga nabitta melo passalamaki, melo patamaki ri suruga, tapi ko idi cea, aja na. Apa makanya nabitta, "Illa man aba," kecuali iya ceae. Maka de sahabat, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Niga na iyaro ummakmu, ya Rasulullah, Puang Allah Ta'ala, cea tama suruga? "Wa man ata'ani dakhala jannah," nigi-nigi turusiwi passuroku, tama suruga. Massempajang, lo mabberejama, makanja hubunganna ri padanna rupa tau, de napoji nasinggung silessurenna, sijessellenna, de nasibombe-bombe. Ya manenna ro tama suruga. "Wa man asani," na nigi-nigi tau nassakari nangero de naturusiwi passuroanna nabitta, faqad aba. Iyanatu tau de namelo tama suruga. Rabi'ah. Rabi'ah pattettenna nabitta. Isuroi ko nabitta makkada, "Rabi'ah, ellauko ria. Loka maleko kenang-kenangan." Meloni sijang. Iya, iya. Ceddepi, ceddepi. Jadi Rabi'ah isuroi ko nabitta makkada, "Ellauko." Ya, sebagai ucapan terima kasihna nabitta nasuroi Rabi'ah pattettenna iyaro mellau. Makkedai Rabi'ah, "Iyaro wellau isurona Puang Allah Ta'ala, meloka sibawaki tama suruga." Makkeda nabitta, "Engka mupa galengnge mellau?" Makkeda Rabi'ah Al-Aslami, "De nagaga isurona Puang Allah Ta'ala." Kira-kira ko natanaiki nabitta, aga tellau idi? Pada-padani kapang parellona ero Rabi'ah. Meloki tama suruga. Insyaallah. Ya, amin. Tamakkeda Nabitta, "Rabi'ah, fa a'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Engka syafaatku melo uwalengi ummakku. Upatamako suruga Rabi'ah, tapi bantuka untuk pasalama'i alemu. Melo Nabitta pasalamaki. Melo napasalama Rabi'ah, tapi bantu toka pasalama'i alemu e Rabi'ah, bi katsratis sujud, pamegai sujudmu. Jadi ko to massempajang tu, mabega sujudta, mega sempajang sunnata, syafaatnya Nabi insya Allah napasalamaki. Tapi ibantu toi Nabitta, pamegai sujudta, malomo ilolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, malomo to ritu rilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, terakhir sekali, engka haddese'na Nabitta. Taroki mangingi, taroki. Engka haddese'na Nabitta makkeda engka tellu golongan ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de' naitanai. Aga bettuanna ro de' naitanai? Bettuanna de' naijampangi. De' naijampangi. Tanra makkeda macilakai, de' naijampangi. Tega ero? Nomor seddi, ya, la tus'alu anhum, tau de' naitanai ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bettuanna de' naibati-bati, faraqal jamaah, yang membenci kebersamaan. De' napoji lo mabberjamaah. Kemudian, wa mata asiyan, matewi ri gau engkana pogau ja, mate majai. Ya. Yang ketiga, aga piro? Ya, jadi faraqal jamaah, mata asiyan, kemudian dia tidak patuh pada imam. Ya, madosa ko imanna. Ya, jadi aja lalo tamadosa ko imatta. De' tu naibati-batiki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan imam itu adalah pekerjaan Nabi. Naulle kapang mangingi ni ananae saliweng melo diluppo na siapa aja paccaramae. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasengngi anak-anak mi, namuto maloppo. Mari kita berdoa. Mudah-mudahan, ya, telurnya cukup dan keberkahannya kita dapatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana jam'an mubaraka wa marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Amin. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min nafsin la yashba' wa min qalbin la yakhsha' wa min da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.